Se tu praticamente vieni a giocare solo con armi Solo con armi, solo quello che esce dalla cesta Eh aprila dai Vabbè oh mitraglietta Mitraglietta blu Mitraglietta blu Non male dai Mamma mia Vengo da te eh Eh che da me uno Eccomo Eccomo Bianco Mazzato Che se vuoi Se c'è i piccoli dammeli perché Io vado solo a quelli Oh regà guardate non mi ha detto Fortuna eh anzi Qua che Ok Vieni qua vieni qua A me mi servono solo i piccoli Ok Fatti i cittini Ok Ok quello sta laggiù Ragazzi vi posso dire che siamo stati anche fortunati? No è uguale ragazzi La prima cassa Non c'entra niente A aprirla o meno Lo trovai piccolino io Allora vedete un attimo qua È una cassa Caccia caccia i Eccoli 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 Oh sono qua? Sì là Fammi Due Vai anche alla tua Un'è bianco Questo è bianco Bianco questo sotto Fatto Ok vai Certo se c'è pure più 90 Che qua veramente c'è mi nonna Mi zia Tu zia C'è tutto eh Eh ma Vieni che vieni Vieni che vieni Qua che co Nove Bianco eh Sotto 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 di te Guarda Sì sì ma Vieni vieni Questo sotto di noi è solo Vabbè andiamo di là bravo Vado è là è là Bianco Ok dai Bianco Dai Alla pusho eh Eh certo Paranta piante Piccoli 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 Occhio Chico ti posso dire che non ci ha detto mica tanta sfortuna con quest'arma eh Vada è questa qua Questa non è proprio male eh Prendo solo i piccoli che Sotto i scildini Sì sì ma Ah tieni tieni E noi formiche Una una andiamo Andiamo Non si trovano Scildini Andiamo Andiamo Quante dalle le piccole adesso? 691 691 Aspetta che cazzo sto facendo Senti Ho uno ma poi ritroviamo dai Non è dubbio è meglio che sopravvivi tu che io Beh sì però Ne sparano Mandolino Senti quelli sopra sono veramente dei gran fidi puttana te lo dico eh Ti dico per me sono snappi Questa è proprio da sei Ho trovato i scildini Sì sì per me sono snappi C'è il cecchino sopra Arriva eh arriva uno Qua davanti ce n'abbiamo uno Se vogliamo provare a pusharlo Ma che cazzo Ma come cazzo hai fatto Guarda che c'è i scildini Un cazzo fio di puttana Sbrigati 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 che sta arrivando l'altro Bianco che arriva in altro team Arriva in altro team vai via vai via Sì vado via vado io Vai via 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 Arriva in altro team l'ho visti con la coda dell'occhio Vai bravo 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 Dobbiamo lootare i scildini eh Fai una sventagliata a questo Ma che veramente dobbiamo fare i materiali Perché sennò tra poco Sennò ne andiamo Oh me ne faccio uno io Ok per forza Sto incazzati comunque Lo dico eh Sì ma penso che tanti saranno morti Sì fia qua Oh spai che ho trovato una scildona Eh stavo lanciata Ah ok Guarda come stanno giocando Davanti a noi gente E poi questi ci spano Porto giuda Vieni vieni Guarda qua sabbia davanti a noi Vado con la cosa eh Diciamo che non è splendida come Eh non è bella come partita Nel senso Cioè nel senso è splendida come partita Ma non come situation per me te Vieni qua vieni qua No Checco No Checco non posso Non posso Dobbiamo andare via Prendi sabbia Prendi sabbia Vieni qua E' da solo E' da solo E' da solo Sto stronzo E' da solo Ma non vanno Ah sceletti Oh Tacci Questo è bravo Tacci Questo è bravo Tacci Tu E se riesci Ma riesce a le sa Riesce mi sa Ma che sta a salemi Ma fai ce la fai ce la fai Buonissimo Dai pesci che c'hai No medikit Spende Vai Mi riesco un attimo a curare Secondo me si Ok ok Mi curo eh Vai vai perché Sto a far capire Che c'è Ma fai ce la fai ce la fai De perro però Io pure ho fai Sì Bianco Eh bianco E' bianco Sto scassato Pure io Bianco Bianco ancora Eh Devemo farlo fuori Adesso Vai Proprio un dito Per forza Bianco Bianco E' morto Dai Anche sopporto più C'è una certa Rota Bella Grazie Attenzione qua eh Non rompete le scatane Comunque c'è un inventario abbastanza buono ma Non ho più pure giustamente Vuoi un po' di bende? Eh sì grazie Ah vai me lo prendo Sto qua davanti eh Qua ci dobbiamo fare il fortino Ma per forza Ma faccio Calla speranza io il fortino Ok Piccoli ce l'hai sì? Mille Eh allora Davanti a noi Davanti a noi E' pieno eh Sia sotto e sia sopra Quindi meno spariamo Meglio eh Sì infatti Nove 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 No Sì qua si è cascato lo giuro Dove dove? Ha sacato a sinistra Ha sacato a sinistra Eccolo Nove nove Bianco Non è in realtà Incazzato nello Bianco Vieni vieni Dobbiamo prendere il ground Ah dai Sto sopra eh Sì sì anche io Non c'ho tanti meds 230 Eh stiamo più o meno uguali Chi è? Da dietro? Sì sì Due piccoli figli di puttana Che? Io c'ho nove bende ... Fanno la fascia o C'è shield eh? Sì due Uno solo Uno solo Uno solo Noi Sperate che non so Tanti meds Idiota Tanto dietro tu mi Guarda che stanno giocando Stava bene Tanti danni io ho fatto Tantissimi Che co Tu dovresti scendere E prendere quello e tirarlo nella casa Vai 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 sopra la casa Molto divertimento Eh ipodicamente dove si fa un berdano Tocco eh aspetta Questi vincono che i pesci Stai qua eh In due Tacco No è distrutto uno Stangono Stai giù vai giù mi Eh me non ho sentito proprio scusa ma Stai proprio Staizentmi Stai Stai Dell' croce La morte guarda che roba Guarda Che partita guarda Guarda che roba Guarda che partita guarda Guarda che she必 Guarda che she non metto i morighi eh lo so ma non l'ho sentito proprio ce l'hai materiali eh ce l'hai ce l'hai veramente tutto tutto non puoi sbagliare vincolo solo se c'hanno pesce eh è questo che mi preoccupo solo se no sembra non per fight non lo so farò fino a domani eh uno eh uno solo uno solo non rischia eh mamma mia ma io sono un player incredibile eh sono un player incredibile si ma che c***o sono oh oh mamma mia raga ma canale eeeh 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 Grazie a tutti.